kamari kemana wae. Mohon maaf nih, segala sesuatunya juga udah diatur sama yang di atas. Mungkin aku tuh rezekinya giginian dulu, tiba-tiba nanti jadi tobat, tenang, dan nanti juga pasti tobat. Nyarek nepi kolot bebencongan. Tuh ngerti, kayak jelema nurlaliweup. Pak, gak usah ngurusin hidup aing anjing. Hidup aing mah liur, aing kita bisa mikir rumah. Tosok nguruskan hidup batur. Kesel banget. Gak aku kesel kamu bangsat deh. Ya mah, Eke bete banget, bete, we kesel aku hidup mana. Jelema anu sok riweuh, jelema anu sok riweuh, jelema anu sok riweuh, ulah sok pikirin hidup batur, ulah sok pikirin hidup batur. Tosok nguruskan hidup batur. Kesel. Stres.